Hai, selamat datang kembali di ulasan.id. Pada episode kali ini Sil mau mengulas sebuah produk yang baru aja launching. Dan launchingnya di mana guys? Launchingnya itu di Computex, acara pameran teknologi terbesar di Taipei, di Taiwan kemarin. Makanya suatu kebanggaan dan kesenangan buat tim ulasan nih bisa ngulas Corsair K68 Mechanical Keyboard ini. Kalian pasti penasaran kan? Langsung aja kita ulas. Untuk yang spesial dari Corsair 68 ini adalah dia ini anti debu dan anti air plus anti badai dan anti galau juga. Untuk anti airnya ini juga udah dites kemarin pas di Taiwan karena tim ulasan kan pada mampir tuh ke sana. Jadi udah ngeliat dan Sil nanti juga bakal praktekin apakah bener atau enggak sih kalau kena air itu nggak rusak. Pokoknya ini udah keren banget, jadi kalian nggak perlu khawatir untuk masalah debu dan juga kalau misalkan ketumpahan air di meja kalian. Untuk K68 sendiri sebenarnya kalau menurut Sisil nggak begitu beda jauh sama Corsair K63 yang sebelumnya pernah Sisil ulas juga di ulasan ID. Dan buat kalian yang mungkin belum sempat nonton, jangan lupa untuk lihat video ulasan yang K63. Untuk perlengkapan K68 yang Corsair berikan yaitu ada user manual seperti biasa, ini Sisil temuin di dalam boxnya yang pasti. Terus juga kita bakalan dapat lagi wrist rest-nya nih, di sini udah Sisil pasang. Nah, kalau misalkan masalah wrist rest sebenarnya tergantung selera, ada yang suka pakai, ada yang enggak. Kalau Sisil sendiri sih lebih better pakai karena biar nyaman juga, apalagi untuk penggunaan yang lama. Nah, untuk desain Corsair 68 ini sebenarnya kurang lebih sama dengan desain keyboard-keyboard Corsair lainnya, yaitu hanya dibalut dengan warna hitam DAF untuk keseluruhannya dan material yang dipakainya adalah plastik. Di bagian atasnya kita akan mendapatkan logo Corsair dan tombol-tombol shortcut seperti tombol multimedia, kontrol LED, lock Windows, dan juga lampu indikator. Dan untuk bagian belakangnya, di sini tersedia lubang-lubang untuk mengeluarkan air yang masuk ke dalam keyboard. Dan di setiap sisinya juga telah dilengkapi dengan rubber agar keyboard ini tidak licin. Kalau menurut kalian keyboard ini kurang tinggi, kalian juga bisa mengaturnya kok, tentunya dengan cara yang gampang sekali. Next, untuk masalah kabelnya, K68 ini masih menggunakan kabel tangle free rubber. Corsair K68 ini menggunakan Cherry MX Red untuk switch-nya dan dengan gold contact yang mampu memberikan performa lebih baik. Dengan 100% anti-ghosting dengan full NK rollover membantu membaca semua tombol yang kalian tekan dengan baik dan benar. Nah, Corsair K68 ini menyediakan dua tipe, yaitu tipe LED berwarna merah dan juga untuk tipe yang berwarna biru. Selain itu terdapat banyak efek yang bisa kalian setting di Corsair Utility Engine. Dan tentunya kalian juga bisa men-setting makro-makro pada keyboard ini. Next, Sisil mau coba nih, mau kasih dengar kalian guys suara yang dihasilkan oleh Corsair K68. Langsung aja, kita coba bersama-sama di sini. Suaranya empuk banget dan gak gitu berisik sih. Dan enak karena MX Red dan juga ini mechanical keyboard, jadi suaranya enak. Next, after Sisil kasih tahu suara yang dihasilkan oleh Corsair K68 ini gimana tadi, suara empuk kan? Nah, nggak afdol kalau misalkan Sisil nggak langsung tes karena kan Corsair ini katanya anti air. Jadi Sisil mau langsung kasih lihat dan membuktikan ke kalian apakah benar si Corsair K68 ini tahan air atau enggak. Sebelumnya keyboard ini udah Sisil pasang ya ke laptop di sini. Kalau kalian nggak percaya, langsung aja Sisil coba apakah keyboardnya udah nyambung di tuh. Nah, ini kondisinya keyboardnya udah terkonek sama laptop yang di sini. Masih berfungsi dengan baik. Nanti langsung aja kita coba. Kalau misalkan udah kena air, apakah masih berfungsi dengan baik atau enggak. Tapi sedikit sharingan nih, kemarin tim ulasan yang pergi ke Computex, kemarin pas launching ini, Corsair 68, mereka cobanya itu pas ngetes anti airnya itu kayak dipancurin air gitu. Nanti ada di videonya. Nah, kalau sekarang Sisil, karena di sini nggak ada pancuran air kan guys, jadi kita pakai air di dalam gelas. Jangan diminum nih, jadi kita langsung coba aja. Semoga berhasil. Pasti berhasil sih sebenarnya. Bunyinya nggak enak ya. Habisin guys. Nih.
Oke, ini beneran airnya udah Sisil tumpahin, nggak diedit. Tara, ini jadi udah basah semua. Sekarang kita langsung tes apakah benar masih berfungsi atau enggak. Cie, nah otomatis berarti bener nih Corsair K68 ini terbukti keren karena dia anti air. Nih juga masih basah-basah, tinggal dilap. Sisil langsung lap juga di sini. Yap, gimana guys? Keren kan? Ini juga masih basah-basah gitu ya kan, masih keringetan. Dan pasti kalian gagal fokus alias penasaran sebenarnya kenapa sih Corsair K68 ini bisa sehebat ini, bisa anti air dan anti debu. Tentunya ada fitur dan kekerenan dari dia. Jadi si Corsair K68 ini menggunakan rubber silikon di seluruh tombol-tombolnya. Jadi nggak bakalan ada air ataupun debu yang dapat merusak Corsair K68 ini. Nah, jadi plusnya kalau menurut Sisil, Corsair K68 ini kalau misalkan keyboard kalian lagi berdebu, sering sih keyboard Sisil kayak beberapa hari, nggak berapa hari sih, kayak berapa minggu tuh udah sering berdebu gitu walaupun taruhnya di kamar. Jadi kalau Corsair K68 ini gampang, kalian bisa tinggal lap aja, kenain air kayak diguyur terus baru dilap langsung bersih lagi. Jadi cara untuk membersihkannya sangatlah mudah, mantap. Oke deh, itu dia tadi ulasan Sisil mengenai mechanical keyboard Corsair K68 ini yang kece abis, yang anti debu, anti badai, anti semua nih, anti air dan anti debu. Jadi gimana nih menurut kalian, apakah tertarik? Karena memang ini udah useful banget. Jadi kalian bisa langsung kasih komen tentang Corsair K68 ini atau kalian juga bisa kasih saran untuk video berikutnya di ulasan ID. Nah, pastinya jangan lupa untuk like dan share ke sosmed kalian dan subscribe ulasan.id supaya kalian tidak tertinggal video terupdate dari ulasan ID. Dan yang terakhir, jangan lupa juga untuk kunjungin website kita ulasan.id. Oke, segitu dulu deh video ulasan ID bareng Sisil. Kita jumpa lagi di video ulasan ID berikutnya.